Сахасире информационной бери хасыр дан это хардын көрегот. Берини Евгений Тойтанов вытабын. Үте хасыр дынан. Сахасире герсылгы сөйхү лептоспироз ден ырынан ыл жыбытабы харылында. Бұтуғынан ветеринария департамена лабораторны чинчер бүлетін түмігінен ихтінерді. Бұсылга Ленскай алдан орта қалыма онна татты лустырын бағыны қағайсты баларгар. Барыта 11 ынақ онна сылгы бұырынан ыл жыбыт. Ветеринарнай онна санитарнай нормаларға олоғыран местетігер хорғор мостақ онна табыяр туяқтақ дұрубетін чөлігер түйерер үлі барар. Әрді лептоспирохынан Мома Верхаянскай онна горнай лустарын сылғыта сөйхіте ғыл жасыл жүгіт. Белігін бары әмтеміттер. Эксперттер саха сирин седактик көстер сүтен смелиен сөпті қылын сөлін көтерін балығын бұхараллар. Бұ туғынан экология илғаны туғаны онна ойур қағайыстуатын министре Сахамина Фанасиев, министерстве специалистре, научный институттар берістебителері күттілақ, бедемстебелер иккердларын ағы мұнияққа жүллесті. Саха сирин күхіл кенегетті 10 сылға бейттен итағайы соқ саңардылан тақсар, мұнияққа саха сирин күхіл кенегеттер бизону, онтон Россия күхіл кенегеттер сорох көтеру касатканы келлерері. Ырыттылар. Бүгінгіттен республикаға сылақсын ұтылар сетерейлің ұла сылағы отчет асағаланда. Ол күрдің бір бастығынан отчет алдан, бүлі, сұнтар, онында ұлыс алдан ұлыстарын оқтақ тұрғар оң ұлуға. Сетерейлің ұла сылағы үгес күрдің жек ұлысқайға құлын тұтар 15 күнігер түміктен еға. Аллара бестяхтен Тимир Солнан Джона Тырджаға иттен айынныға ден бұра бұйтылыстыва берседетелін бастықы сол бұячыта Алексей Калдесников сұға көддірер хитнерер кампания хана алғар бұра бұйтылыстыва отчетін кемегер хитнерді. Кене Аллара бестях станциятыттан Тимир Солнан айын ехін төлі бір чепчеки болуға отчетугар жомбуд транспорт атын көрігінен айынныр кықтындар ден белететі. Итенне Аллара бестях станциятыттан тағы тейі 2019 жыл бастықан арғар сағалық бітден Алексей Калдесников әтті. Сахасиргер 900 школа саңа автобухынан қатшылыға. Транспорттары барыта 115 миллионтен тақса сұммақ атластылар, манна туханна құлі бір негілі Россия партия. О школа автобуға федеральный бірайығын чәрчетінен барар. Автобустары сүрінен ұрақ сытар ұстық солдақ естіақын электр школаларын қатшы ықтыра, олардан 16-та 10-тан 12-ге тие олар орместілік газ, 34-де сүрбе 100 местілік пас, онына УАЗ маркалақ 3 автобус. Оғыларғам анаммы транспорты тоғынысы сколаған атылар, әті 30 муниципалінің район 2 қораттағы уақырып, онына түйет сударысынындай үйерақ күгіта. Саға техника құтығы ұслобені ұчеттан оғылды бұд біліңгіте сүйтбе түйет үйерақ тәрілдеті ғаз маркалақ техниканы номно тұтта. Бұ күндерге ғорнай ұлығын кейінігер бірдігістаққа сұмалығы ғысылын етінен семинар практика болыла. Манна тоғыс нехілік қабылында. Сихілі бігігі ұлыстағы корреспондент Михаил Мардаской көпсер. Ұлысқа ба, сүйтбе комедискайы соқтар үлттілер. Түйет түйелбе, сүйіс 5 апшесіне түмсүйлі салаятшылара, ақтыбыстыра күттіғ Ұлыс бұдығар оғы ғылы білдерілі бітінен, оғыны идейге үлілігер апшесіне түмсөйлер бітін ұлыс бұдығар аға түмсөйтін, оғанына ұлыстағы жақталар түмсөйлерін иккенлерін түмен, иккен сөбелігін сомағылығын опсай білі арас бұлғады бар итерінай акциялары, тәрәхінлері ұтар ғылақтар. Бүкін ікке саңырығар, күттайчылы ікке бөлік қарықсан. Грантова проекты сүріндері. Ден республикатаға Кванториум оға технопаркатын салаятшыда. Варвара Васильева лекшиятығар. Онна республикатаға жүлур оға бір келім қамсағын берседәтілі. Геннадия Құлопқап. Чипчал проект. Мен тұхайым сайдыты. Теорияны практиканы кітары. Дөрелігін семинарығар кітындылар. Білден тұрар бұл проекті оңыруға бір әрекеге болбаққа бүттін қаманды, бүттін қастағаны тәрілтен әлі күттан үлілен сөп, оныға бұл проект аңардасты социалны проблеманы бұғарар болбаққа бұл жан сайдетігір әме бір инструмент болуын сөп. Күн аңара беге практическай үліға бұл жамбутын түмет ардамын, группаларынан қайтамын проекті аңға үлілен көрек Ұлақпытына ол проект бұтсетен Құтан федеральны тағымға көрістігер күліқтақ болу еден ол тұғынан көрсетек. Тәрәйін ғорны ұлығын жөні сәргеті ұлы социал-экономическай сайдетігір. Бұқымты ұғырарын, күхалларын, оны өреққа бағалаған тұғылды. Аделина Тастырова, Михаил Мандускай Михута, бірдігістіғ ғорнай.
Мен халы саллара бестегер миндедем IT ден атак бастыгы муниципалитет тахмына командадан күрәктеги ытылында. Күрәктегиге улус осколаларыттан 10-11 класс үрнәчләре кытынылар, транспорт дробе харысты була, олар услубены тупсары онда цифровой үрәктәген ден 4 кайсканан 9 команда проекттары 2 күн хигер оңорон җүлүр сибәнигәр көмискәтләр. Белетән әтте каллара бестәге IT осколаны булырына рибыттыра 10 тон улус атна осколаларгар әби үрәк бүгытның килләрен оғылары саңа кайсканы Bahalılargar üretirler. Kürekte hige kaybıttır anı saas ilinengar uluslar ikerlargar kürekte hige kıttıqtara onla bir hiremitler bastın üleler Respublikada hemgar taksıqtara. Bu bilinge oğu naborot körüyte kine ramkağa kandıkara toqa da kaçıqtan makka bu körür mannık problemi varın onu baharargar kine Жүдік система қадық механизм үлерейден госпрограмма тұғын ең білпектеге кені подход атын боласын. Оны ол подход әбізәдіні сұйға дем бота, әбізәдіні хөпті дем бота, олды болыр, оны қолығыр кеге көрін. Бұ эксперті болын, бұ организатордар дағаны, бұ бігі партнердар бұт, оны көріндер атын түніме тұқ болыр бұлдайды. Бәй бұ білінгі үлелерегер, үлебетегер, олыхан аттан әме бәйбедер әме ол футболар бұл. Бұл олары ғытта кәсетер біт, бұл олары ғытта үлелер біт. Кин куратлыкта октора илинен оңгоок төрөтү гастерин кытта билистилер. Сахасири народной мастера Светлана Петрова жабыкы бергенетигиге мастер класс ытта. Народ мастера саха төрөт таңгын солттатын онун теңе жабыкы бергенетиги нималарын сихли кепсайта. Маны Bu jabkanı buukta kıtığlaq onu tenge çamçurdaq sonları kıtta jörelen kete kusep urut sakalarga jabaka ulus ayı tus tus babı hılaq bolar bit. Bugünkü künge jabkanı tis kistiritinen sahıl tığınan beder tüytinen kıtığlaan tiktek kanasınan tanas bir uratı körünge bolar den masterder. Mustubu can master yığıtınan kerdiğitinen bıkırayı kongordular. Jabu kaline miye bu jabaka bir gehe ketehine sakatan gahan saydıtta ne miye ketiller bolanırır. Bu jabaka bir gehe tokörün el bak bulladı. Kine içi karskaları gördürdüm. Bulur ki karskaları olumlu gördük. Kolu bur kine uhunda boğlar, gasta boğlar. Ketit çöpçürü ketit de boğlar, kıra da boğlar. Kine kaydak bir hılağıttan, kasbidi basta kaydak tiktivititten. Ona çöpçür, jabaka bir gehe çöpçürün ohura emi ara Бас оғруынан бұсыпканан келгетілдер. Сұрық бетші кенеге аптыра Михайлов вакуумы фаны сақалы бұкубар тағарар саналақ. Кенекенеге дінен ұйан білімден ей бөліға онына алын сүйе қыластыра бары керейті. Өрек қатуған алылар. Михаил Авакумов ручкатын ылаат маңан лиске эмие буквалары саалан сурыйан огу кинегетин белемнир. Учуталлар учуталлара элбек кинеге аптыра огуну агыга итер үйретер пособия суруюндан жарыгырбыда иннер атта. Бу хорук бичикке тирбит текстери сүйектер гарарын келерди. Амандык сүйектер кадылары гар мандык тей көрөтүк тей танараран көрөнагылары гар. Михаил Степановс билетин жоңго серге асырдатар сылтан республика барымынын керен лекциялары, семинардары ытар. Бу курду кенегетин туппутунан осколлары, уяннары керен, кырачанлары үйрөтөр учуталларга сүбөтө соргуда элбек. Мен бу сылтан бу баста класска учуталатым. Себеби Михаил Степанов сурук бичиг учебнигинен баста кечептер тухар үйрөн небит, туханны бит. Бу манна үчө байтык барта сүйөгүнөн сурулла сылжар болон оголорго агалларга чеп-чеки жакка сөп, онда кинилер мен оголорум уже баста кечептер битерелерлер бир ди сүйөктө актылы свободно актылы. Кырычаандар кини-кинигетен бир чеппер устата үйрөнөн түргенник сахалы агага үйрөнөлөр элбегедер. Пете Дьяконов кинигени аркы соңустан агарга үйрөнбөдүм деген букурдук кепсир. Ие. Рие. Кие, мие. Үчү кинеге ияга үчүгөйдү кагарга көмөлөштө. Абакумов кинегете да? Аха. Аптыр сурук бичик кинегетин бичиктер үйрөнү кытта тахараллар. Билигин сакалы букубары белемнир. Бу пособие аңардас кинегере быгытан болбакка электронный учебник быгытынан эмие туттулдары улахан үлө. Мен боллаган ону эдде актыры кадейби. Энди мен нахамек көт бар. Мен боллаган да жибитет бир оголору эдде актыры коскола киректтер эмне надейби. Сурук бичик кинеге огону сакатылгар үйрөтөр, тылбыт түмөнү букурдук кинегеттен сагылган сайдар. Мария Кабелянова, Ярослав Филиппов, Сагатлевента, Сунтар.
Бүгүн андай дүрдүнөн искен гырыны утарар күн. Дорубуя карстыбыл министерсиёте бүгүнгө тугуланмыт анала аксетин ытар. Тирэхэнчи кускай коракко оюнускай атынан саха кетимичискай театргар 10 частан күнүз 1 частка дери болуга аксия кемигер коротлок доктору медицинскай терилер специалисттары көрөктөрө. Ол курду кин коротлок доктору терапевт, хирург, онколог консультацияларын ылыктара. Республика спорт коне физическая культура министерстве это олунью ига бары спортивные объекторга ага сан күндерігерінгірар. Күнақсын сарсырды тоғыстан ке халты часка дере бағалақтыр тенажорны салаларға манешка бассейнға жарықтын ықтыра. Етенде бұтыра хендетінен оғыну ара сексияға сұрыйтыр ықтырын сөп. Қаңыластан түрікті ғорты бүлінің түрікті әтші дуға бауатыр атынан 200 түгілін волейбол күректі әкебе әйім күчітігар болла. Бұлырын күректі әкебе әйі онына бүлі ұлыстарын күсті қамандыларын түмпіт боллағына бұйыл үйе әбілі қаңылас онына амма ұлыстары күттістілер. Дуға бауатыр апшестивіне түмсі оны мүгучіні хелеген тәрігілерінен болбыт. Регионалі волейбол күрақтығығы 5 ұлыс атты ақтырын түмді. Бұлырының бастығы күрақтығығы 10 хаманды көн күрсі бүді. Бұс үрігі сол иіс ұрағын ақсы баққа 30 хаманды кәлін сымағылығы түхілгеді түстенне. Кебәй оны бүлі ұлыстарын үз бүгілігер тәнінен волейболға дыңағына بیچاران کرگتتر، ای کرگتتر، برانگانیو در بیچاران واتر ماستاک وارد دار. هم، اونا بو، اگه دیگه بو امپیس کمانده، چند گروپ آخه این نبود. آنی سعیم مکچو اجتماع سرگیر دوغا باطر تمسوی در لیبیت 20 سالگر آنان، ویسلوس هیچا نسیانل سپورت کرمنرگر ولخان آنیولر بولار درالر. آنان بو والیبال خرختهایت آنیولرگا بلم نیی بهیت نتریلی نه. بتری نه کشته هنر بودن آن بو دوغا باطر تری آچته آنو طرام بو مکچو نهیلیگم باحالگا آن نگاه نسوزوی و بو ایشیت داشته که اینه کره نهیلیکا مونیانر گراس بولاندار آهاتاندار اختولتاردانر ممانیک تریلیت نه Күріқтегі жүрчетінен аны сайынғы ойнуларға біріз фондадың қаңыдар жолақ әлбақ күлтурны тірәйін болла. Бұл әлбақ қаманда әкәлбеті ұлыс әлбақ әтәр, тұға жетер бейін ұрыбытығар әрінімді кәлдер. Маны шөлі көрсі жоқтыр, үші жүннәк кесі үйері көтіп болу дендер. Аман бейі спортсменнерді мақтанават, аны бұл кенері өйенлер, үбіленлер. Аға састақта әдерді спортсменнер үрдік техникалақ жалқай ойну тұғығар сыраларын қарыста абатылар. Волейбол күріқті әйтін түмігінен кіргіттарға бүлі, олаттарға түйілгі қайеттері кебәйім күчіта ветеран әр жаңы бүлі балғатшыта баста атылар. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Сақа телевидениеті кебәйі. Саға сирі информационны бері хасыр даңы тағарыта бұқұрдық бігі материалар бұтын nvk-online.ru әбетір екі сүрбәт өт порталға кейрен көрі құтын сөп. Андығы сафирға көрсе қадері.